Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Ялта та хулари пекех. Республикӑра ял тухтӑрӗ, ял фельдшерӗ, ял вӗрентекенӗ программӑсем ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Пуҫаруллӑ та анлӑ тавракурӑмлӑ ӗҫченсем республикӑна аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн пур ӗмӗт те пурнӑҫланать. Чӑваш Енри Кӳкеҫри сывлӑх енчен хавшакрах ачасен ҫуртӗнчи шӑпӑрлансене парне кӗтет. Инди ҫӗршывӗнчи пӗрлешӳ Чӑваш Енпе тачӑ ҫыхӑнусем йӗркелессипе ӗҫлет. Сӑмах, ҫип, пусма, полимер тата ытти япала хатӗрлессипе ӗҫлекен производство ҫинчен. 80 ҫул лайӑх ӗҫлекен пӗрлешӳ ӗҫне республикӑра пуҫарасси ҫинчен правительство ҫуртӗнче ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикипе Инди суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 2023-мӗш ҫулхи виҫҫӗмӗш кварталта 14 миллион та 400 пин Америка долларӗпе танлашать. Ку иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан тӑватӑ хут ытларах. Тулаш енчи суту-илӳпе Инди ҫиччӗмӗш вырӑн йышӑнать. Чӑваш Республики Индине ытларах электрика машинисем хатӗр-хӗтӗр ӑсатать. Индинчен вара органикӑллӑ мар хими продукцине тата органика хими хутӑшӗсене кӳрсе килнӗ. Инди ҫӗршывӗнчи хӑнасем Чӑваш Ен ертӳҫипе ҫурла уйӑхӗнче те калаҫнӑччӗ. Ун чухне Олег Николаев ют ҫӗршыв инвестицине явӑҫтарма хавас пулнине палӑртнӑччӗ. Хальхи вӑхӑтра икӗ ен пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлени куҫ кӗрет. Чӑваш Ен правительствин тӗревне туятпӑр, пӗлтерет Инди ҫӗршывӗнчи пӗрлешӳ ертӳҫи. Проекта пурнӑҫа кӗртсен производство хӑйӗн таварӗсемпе Раҫҫейри регионсене савӑнтарасшӑн. Ун хыҫҫӑн вара экспорт мелӗпе ытти ҫӗршыва та тухасшӑн. Пӗрремӗш тапхӑрта 200 ытла, иккӗмӗшӗнче 400 ытла ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Ҫип тӑвакан фабрикӑна Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре 128 наци ҫынни тӗпленнӗ. Вӗсен хутшӑнӑвӗсем лайӑх йӗркеленсе пынине республикӑра пурӑнакансен 92 проценчӗ палӑртнӑ. Халӑхсен хушшинче тӗрлӗ сӑлтавпа харкашу сиксе тухасран пӑрӑнмалли меслетсене нацисен тата конфессисен хутшӑнӑвӗсемпе ӗҫлекен республикӑри канаш ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Чӑваш Ен тӗрлӗ наци тата тӗн ҫыннине пӗрлештерсе тӑрать. Вӗсем хӑйсен чӗлхипе пуплеҫҫӗ, йӑли-йӗркисене пӑхӑнса пурӑнаҫҫӗ пулсан та ытти халӑхпа туслӑ пурӑнаҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ, аталанаҫҫӗ. Нацисен тата конфессисен хутшӑнӑвӗсен килӗшӗвӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑру пирӗн регионта ыттисенчен самай лайӑхрах, палӑртрӗ Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова. Ятарлӑ ҫар операцийӗ вӑхӑтӗнче наци хутшӑнӑвӗсене чикӗ леш енчен начар витӗм кӳнӗ тӗслӗхсем пулкаланӑ. Чӑваш Ен те ҫак шутра пулнине националистсен ӗҫӗсемпе тӑрӑшакан федераллӑ агентство пӗлтернӗ. Регион ертӳҫи Олег Николаев ют ҫӗршыв студенчӗсемпе терроризма тата экстремизма хирӗҫ профилактика ӗҫӗсем ирттермеллине каларӗ. Ҫакӑ уйрӑмах Чӑваш Республикин Вӗренӳ министерствине тата пӗлӳ паракан заведенисен администрацийӗсене пырса тивет. Унсӑр пуҫне информаци ресурсӗсемпе каналсене те тимлесе тӑмаллине каларӗҫ ларура. Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ялти пурнӑҫ хуларинчен кая пулмалла мар. Ҫавна май хӑтлӑх кӗртессипе, пурӑнакан вырӑна аталантарассипе нумай тӑрӑшаҫҫӗ ертӳҫӗсем. Вӗрентекенсем, тухтӑрсем ялалла талпӑнма пуҫларӗҫ. Кунта федераци шайӗнчи ӗҫсен витӗмӗ пур. Ял тухтӑрӗ, ял вӗрентекенӗ программӑсем мӗнле пурнӑҫланине правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Енре 2012-мӗш ҫултанпа ял тухтӑрӗ, 2018-мӗш ҫултанпа ял фельдшерӗ программӑсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта аякри ялсенче шур халатлӑ 839 ӗҫчен вӑй хума пуҫланӑ. Вӗсенчен 676-шӗ тухтӑр. Кӑҫал ку программӑсемпе Чӑваш Енре 97 сиплевҫӗ усӑ курма пултараҫҫӗ. Раштавӑн пӗрремӗшӗччен республикӑра 69 медицина ӗҫченӗ тӗреве тивӗҫнӗ. Тухтӑрсен хисепӗ пысӑкрах – 46 врач. Ял вӗрентекенӗ программӑпа Чӑваш Ен 2020-мӗш ҫултанпа ӗҫлеме пуҫланӑ. 2022-мӗш ҫулччен республикӑри 4 педагогшӑн тӗрев укҫи уйӑрнӑ. Кӑҫал вӗсен хисепӗ 5-е ҫитрӗ. Ҫитес ҫул вара 15 вӗрентекеншӗн ҫӗршыв хыснинчен укҫа палӑртӗҫ. Ҫулсерен кӑрлачӑн 10-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ял вӗрентекенӗ портал урлӑ заявлени йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене миллион тенкӗ параҫҫӗ. Пулӑшу укҫине уйӑрнӑ чухне ҫакна та шута илеҫҫӗ. Заявлени ҫыраканӑн 55 ҫултан аслӑ пулмалла мар. Вӑтам е аслӑ пӗлӳллӗ пулнине ӗнентерекен документ кирлӗ. Паллах, килӗшӳ тусан вӗрентекенӗн ялта 5 ҫултан кая мар ӗҫлемелле. Ял вӗрентекенӗ программӑпа ӗҫлеме пуҫланӑранпа республикӑри 17 педагог пулӑшу нухратне тивӗҫнӗ. Вӗсем Элӗк, Патӑрьел, Комсомольски, Муркаш, Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Ҫӗмӗрле, Тӑвай, Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗсенче тата Ҫӗмӗрлепе Канаш хулисенче вӑй хураҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак программӑсемпе малалла та тӑрӑшмаллине палӑртрӗ. Анчах кунта пӗр хутчен паракан укҫапа тивӗҫтернипе ҫеҫ ҫырлахмалла маррине каларӗ. Яла ӗҫлеме каякансемпе ҫыхӑну татмалла мар. Вӗсен килӗшӳре палӑртнӑ вӑхӑт иртсен урӑх ҫӗре каяс шухӑш ан ҫуралтӑр тесе ӗҫлемелле. Вӗсем валли пур услови те туса памалла, терӗ вӑл. Алина Сусметова, Надежда Морозова, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Экономика, патшалӑх управленийӗ, социаллӑ тытӑмсене цифра хатӗрӗсем кӗртесси Чӑваш Енре туллин пурнӑҫланать. Ӑна ятарлӑ стратегипе ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Документа республикӑри министрсен кабинечӗ 2021-мӗш ҫултах йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн улшӑну 2025-мӗш ҫулччен вӗҫленмелле. Ӗҫ-пуҫ мӗнле пынине координаци канашӗн ларӑвӗнче тӗпчерӗҫ. Цифра хатӗрӗсене кӗртме Чӑваш Ене 3 ҫула федераци хыснинчен 300 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика ҫӗршывра ҫак тӗреве тивӗҫнӗ пӗртен-пӗр регион. Пулӑшӑва социаллӑ экономика аталанӑвӗн ятарлӑ программи шайӗнче тивӗҫтернӗ. Унпа килӗшӳллӗн 230 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленмелле, вӗсенчен 80-шӗ хатӗр. Цифра пӗлӗвне алла илессипе те республика пӗрремӗш 3 теҫеткере. Ҫӗнӗ хатӗрсене ӗҫе кӗртессипе кашни пӗрлешӳ ӗҫлет. Сӑмахран, 160 управляющи компанинче ҫакна пурнӑҫланӑ. Культура учрежденийӗсем те ку енпе хастар тӑрӑшаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ыйту-хурав порталӗ те аталанать. Анчах хуравсен пахалӑхӗ республикӑра пурӑнакансене тивӗҫтермест. Ячӗшӗн ҫырни куҫ кӗрет, палӑртрӗҫ ларура. Муниципалитетсем ҫынсемпе тӳрӗ эфирсем те ирттереҫҫӗ. Ҫапах та пӗтӗмлетӳ тумаҫҫӗ. Ку ӗҫе тӗплӗ туманнине палӑртать, терӗ Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министрӗ Дмитрий Краснов. Цифра хатӗрӗсем кӗртни, паллах, паха. Вӗсене кирлӗ хыпарпа та тултармалла. Ӑна пурнӑҫламасан ӗҫленин витӗмӗ пулмассине каларӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Пуҫаруллӑ та анлӑ тавракурӑмлӑ ӗҫченсем республикӑна аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре 4 ҫул иртекен ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурсӑн пӗтӗмлетӗвӗ паллӑ. Унта мала тухнисене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Культура, ӑслӑлӑх, вӗренӳ тата бизнес. Шӑпах ҫак тытӑмра тӑрӑшакансем хӑйсен пӗлӗвӗпе вӑй-хӑватне тӗрӗсленӗ. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ – патшалӑхӑн ертӳлӗх ӗҫне пуҫаруллӑ ҫынсене явӑҫтарасси. Кӑҫал пӗтӗмпе 180 ытла заявка ҫитнӗ. Ҫурма финала 63, финала вара 25 ҫын тухма пултарнӑ. Хутшӑнакансем валли усӑллӑ япала та нумай хатӗрленӗ. Ҫын умӗнче тухса калаҫма, ушкӑнра ӗҫлеме, хӑйне евӗрлӗ шутлама пӗлнине сӳтсе явнӑ. Унсӑр пуҫне хастарсен тӗрлӗ ыйтӑва татса памалла пулнӑ. Вӗсем ялсенче ҫамрӑксене сыхласа хӑварма пулӑшакан, туристсем килекен вырӑнсене лайӑхлатас, ҫулсене пӑхса тӑрас, ҫӳп-ҫап кӑларса пӑрахас тата ытти ыйту тавра проектсем шутласа тупса хӳтӗленӗ. Тупӑшӑва хутшӑнакансен ӗҫӗсене Чӑваш Республикин правительство пайташӗсем хак панӑ. Чӳк уйӑхӗн 10-мӗшӗнче финала тухнисемпе калаҫу ирттернӗ, уйрӑм ӗҫ парса тӗрӗсленӗ. Вӗсене пӗтӗмлетсе 5 ҫӗнтерӳҫӗне палӑртнӑ. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницинче вӑй хуракан Лилия Мурзаевашӑн ҫак конкурс пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Конкурсра питӗ нумай ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашрӑм, питӗ нумай ҫӗнӗ япаласене пӗлтӗм, вӗрентӗм. Конкурс ҫӑмӑл та пулмарӗ, ытлашши йывӑр пулнӑ тесе те калама пултараймастӑп. Ӗҫре пӗлтерчӗҫ те интерес пулса кайрӗ. Хамран пулать-ши, пулмасть-ши тесе, мӗн пултараяп-ши тесе. Малалла ӗҫре валли та кирлӗ пулчӗҫ вӗрентнӗ япаласем, пурнӑҫ валли та кирлӗ пулчӗҫ. Ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурсӑн финалисчӗсемпе ҫӗнтерӳҫӗсен Чӑваш Республикин ертӳлӗх кадрӗсен резервне кӗме май пулать. Мӗн акатӑн, ҫав шӑтать. Ҫакна мала кӑларсах хуҫалӑхсенче ака валли вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн ӗҫченӗсем республикипе 34 пин тонна ытла пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑна тӗрӗсленӗ. Чӑваш Енре хуҫалӑхсенче ака валли 50 000 ытла тонна пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура хатӗрленӗ. Ҫак кирлинчен ытларах та. Паян нумайӑшӗ вӑрлӑх пахалӑхне тӗрӗслессипе тимлет. Тишкернӗ пӗрчӗсенчен 76% кондицие ларнӑ. Ҫӗмӗрле тата Ҫӗрпӳ муниципаллӑ округсенче аван шӑтаслӑхлӑ вӑрлӑх хатӗрлессипе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсенче вӑрлӑх тасатса кондицие лартас ӗҫ хӗрсех пырать. Ку ӗҫ иртнӗ ҫулхинчен те авантарах тесен те юрать ӗнтӗ. Тасатнӑ вӑрлӑхӑн 74% кондицие ларнӑ. Кондицие ларман вӑрлӑх уйрӑмах ҫӳп-ҫап тата ытти ӳсен-тӑрансен вӑрлӑхӗпе хутӑшса кайнине пула. Ҫак ӗҫе ҫанталӑк ӑшӑтсанах ҫӗнӗрен пуҫламалла пулать. Уйрӑмах Пӑрачкав, Муркаш тата Йӗпреҫ округӗсенче вӑрлӑх тасатас ӗҫе васкатмалла. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене пӗлсе тӑма. Урамра ҫанталӑк 10 градусран сивӗрех пулсассӑн вӑрлӑха тасатакан машина витӗр кӑларма юрамасть. Мӗншӗн тесен унӑн шӑтаслӑхӗ чакма пултарать. Вӗсенче арҫынлӑх палӑрать. Тӳсме тивнӗ йывӑрлӑх сывлӑх енчен хавшак ҫынсене чунӗпе тата вӑйлӑрах пулма хистет. Шӑпах вӗсене халалласа раштав уйӑхӗн 3-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчере сусӑрсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫамрӑксене тата вӗсен вӗрентекенӗсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Трактор тӑвакансен культура керменӗнче сывлӑх енчен хавшак ҫынсем пухӑнчӗҫ. Чи малтанах республикӑри учрежденисем хатӗрленӗ куравпа паллашрӗҫ. Сусӑр ҫынсем валли 21-мӗш ӗмӗрте тӗрлӗ хатӗр пур. Ӗҫлекен алӑ, утакан ура. Вӗсене вара Чӑваш Енре те тӑваҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне сывлӑх енчен хавшак ҫынсен ӑс-тӑнне анлӑлатма ҫӗнӗ технологисем кӗрсе пыраҫҫӗ. Ҫак ҫипсемпе карандашсемсӗр, сӑрӑсемсӗр, клейсӑр ӗҫлемелли ҫак пек технологи шыраса тупрӑмӑр. Ҫак ҫипсемпе эпир ачасемпе тӗрлӗрен ӳкерчӗксем ӳкеретпӗр, тӗрлӗ сюжетлӑ ӳкерчӗксем ӳкеретпӗр, пӗр пайран тӑракан ӳкерчӗксем те ӳкеретпӗр. Пысӑкрах шкула кайма хатӗрлекен ачасемпе даже саспаллисем ҫырма пултаратпӑр, сыпӑксем ҫырма пултаратпӑр. Республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсем ҫеҫ мар, сыватмӑшсем те пулӑшу парса тӑраҫҫӗ. Сусӑр ҫынсене пулӑшасси вӗсен тӗп тӗллевӗ. Ятарлӑ хӑнӑхтарусем ачасемшӗн питӗ усӑллӑ. Ҫакна тухтӑрсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Пирӗн ачасем тӗрлӗрен ӳкерчӗксемпе ӳкерме юратаҫҫӗ. Акӑ ҫакӑнта эпир шыв ҫинче ӳкернӗ ӳкерчӗке куратпӑр. Ҫакӑн пек ӳкерни ачасен пӑлханулӑхне чакарать, вӗсен пултарулӑхне кӑтартать, лӑпланма пулӑшать. Сывлӑх енчен хавшак ачасем хӑш-пӗр енпе вӑйлӑрах аталаннӑ. Кунсеренех вӗсем тӗрлӗ ал ӗҫӗпе паллашаҫҫӗ. Ачасем, амӑшӗсем тата ашшӗсем пӗрле ӗҫлетпӗр. Ҫак япаласене эпир тӑмран, гипсран, хутран тӑватпӑр. Ку фоторамочкӑсем пирӗн гипсран, ачасен аллисем хускалаҫҫӗ, ӑс-тӑнӗсем вӑйланаҫҫӗ. Ачасене анчах мар, ашшӗ-амӑшӗсене те питӗ килӗшет. Вӗсем пӗрле туслӑ хавхаланса ӗҫлеҫҫӗ. Сывлӑх енчен хавшак пулсан та вӗсем тӗрлӗ ӑмӑртура палӑраҫҫӗ, малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Маттур ҫамрӑксене тата вӗсене пурнӑҫра тӗрӗс утма вӗрентекенсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чысларӗ. Паллах, сывлӑх енчен хавшак ҫынсене пулӑшасси кашнин тивӗҫӗ. Сусӑрсене республикӑри вӑрҫӑпа ҫар ветеранӗсен канашӗнче тӑракансем те ыттисемпе пӗр тан утма хавхалантараҫҫӗ, вӗсемпе тӗл пулсах тӑраҫҫӗ. Камӑн алли сусӑрланнӑ, камӑн ури сусӑрланнӑ, вӗсене валли кунта ҫав япаласене, хусканусене тума хатӗрсем илме пулать. Тата унсӑр пуҫне тата тӗрлӗрен картинӑсем, аллисене вылятма тӗрлӗрен мелсем вӗрентеҫҫӗ. Тата ӗнтӗ вот куратпӑр эпир, кӗрешӳ енӗпе те кунта ҫамрӑксем кӗрешӳ енӗпе те аталанаҫҫӗ. Вот ҫак ӗҫсене пирӗн ветерансен пӗрлешӗвӗ хутшӑнса пырать. Сусӑрсене хавхалантарни, май пур таран тимлӗх уйӑрни вӗсем ҫӗршывшӑн кирлӗ ҫын пулнине савӑнӑҫлӑ уяв тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ вӗсене пулӑшма кашниех васкать. Татьяна Матросова, Борис Андреев, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ. Ахаль ҫынран кӑшт ҫеҫ уйрӑлса тӑраҫҫӗ вӗсем. Ҫапах та пурин пекех аталанма, савӑнма, юрласа ташлама пултараҫҫӗ. Чӑваш Енри Кӳкеҫри сывлӑх енчен хавшакрах ачасен ҫуртӗнче пурӑнакансем те вӗсен шутӗнче. Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова пултаруллӑ яш-кӗрӗмӗн пурнӑҫӗпе паллашрӗ. Кӳкеҫри ача ҫуртӗнче пурӑнакансен аллисем ылтӑн тейӗн. Кашниех мӗн те пулин ӑсталама пултарать. Сӑмахран, Александр Митрофанов хӑмана ҫунтарса ӳкерчӗксем тӑвать, касса кӑларса теттесем хатӗрлет. Владислав Разводов вара шӑрҫасемпе кӑсӑкланать. Халӗ вӑл Чӑваш Республикин ялавне тӗрлет. Кӑткӑс ӗҫ пулсан та сӳс хӳреллӗ хурҫӑ йытӑ пӗр кӗрет те пӗр тухать. Мӗн тӗслӗ шӑрҫа кирлине шутласа пымалла. Шӑпах ҫакӑ чи кӑсӑкли те палӑртать каччӑ. Пултаруллӑ ҫамрӑксене пурнӑҫа хӑнӑхтарма Кӳкеҫри сывлӑх енчен хавшакрах ачасен ҫуртӗнче ҫӗнӗлӗх хута кайнӑ. Хӑйсен тӗллӗн пурӑнас тӗллевпе ҫакӑнта ҫӗнӗ социаллӑ проект пуҫарса янӑ. Кунта ачасем ҫак хӑнӑхтару хваттерӗнче пурӑнакан ачасем хӑйсен тӗллӗ пурӑнма вӗренеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсем апат пӗҫереҫҫӗ, япаласене ҫума вӗренеҫҫӗ тата хӑйсен хыҫҫӑн пуҫтарма вӗренеҫҫӗ. Хӑнӑхтару хваттерӗнче пурӑнакан каччӑсем хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартрӗҫ, тулли кӑмӑлтан мӗнле тунине каласа пачӗҫ, ӳкерчӗк пӗлтерӗшӗсене палӑртрӗҫ, вӑрттӑнлӑхӗсене те уҫрӗҫ. Тараватлӑхне кура хӑнасене сӑйлама ӗлкӗрчӗҫ. Яшсем калаҫу пынӑ вӑхӑтра пӑшӑрхантаракан ыйтӑвӗсене те уҫӑмлатрӗҫ. Ҫитӗннӗскерсен шухӑшӗ те урӑхла ҫав, теприсемшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑйсенчен кӗҫӗнреххисене республикӑпа паллаштарасшӑн. Мы новый автобус Да, хотим ну, сюда. у нас потому что Нанять. старый... У нас старый Да, автобус. был. сдали, мы хотим сейчас новый автобус. Что выехать из территории и в музей можно этот... Что в и, Чебоксары да, в Чебоксары съездить. можно съездить, например. Ҫӗнӗ ҫул умӗн пушшех те ӗмӗтсен пурнӑҫланмалла. Тогда в этом плане, я думаю, что, безусловно, поддержим вас и выделим вам новый микроавтобус в следующем хочу году, сказать. чтобы он у вас появился, как ваше новогоднее желание, чтобы оно сбылось. Кӳкеҫри сывлӑх енчен хавшакрах ачасен ҫуртӗнче хӗрсемпе каччӑсен тавракурӑмне анлӑлатма специалистсем ӗҫлеҫҫӗ, ӑсталӑх лаҫҫисем ирттереҫҫӗ. Пурнӑҫа хӑнӑхтарма апат пӗҫермелли пӳлӗм, аптека, лавкка, почта та пур кунта. Апат пӗҫерессипе пӗрлех тумтир тума пӗлеҫҫӗ. Кашнинчех Ҫӗнӗ ҫул паллине ҫӗлеҫҫӗ, чӑрӑш ҫине ҫакмалли теттесем хатӗрлеҫҫӗ. Хӑйсен ӑсталӑхне пуҫлӑхсене те кӑтартрӗҫ. Ачасем аталанни вӗрентекенсенчен чылай килет. Хӑшӗсем кунта нумай ҫул тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫне кура хисепӗ, чунне парса вӑй хуракансене влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Ачасене пылак кучченеҫпе, тӗрлӗ теттепе хавхалантарчӗҫ. Пултаруллӑ ҫамрӑксем лартнӑ уяв концерчӗ вара пурин кӑмӑлне ҫӗклерӗ. Маттурскерсем ташлама та, юрлама та ӑста. Шупашкар, Шупашкар, санпа пулас Шупашкар, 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 сана килет Шупашкар. Черчен Елизавета Хламова пӗр концертран та юлмасть. Илемлӗ сассипе ыттисене савӑнтарать. Ӑсталӑх лаҫҫисем уншӑн чун киленӗҫӗ пулса тӑнӑ. Пирӗн мастер-классем вӗренетпӗр, вязать ҫыхатпӑр тата ҫыратпӑр, ӳкеретпӗр, юрлатпӑр, ташлатпӑр. Кашни пулӑм ачасемшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Ҫавӑнпа республикӑри сывлӑх енчен хавшакрах ачасене пулӑшасси малашне те тӗп тӗллевсенчен пӗри пулӗ, палӑртрӗ Алена Елизарова министр. Татьяна Матросова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫулсерен ӗмӗтсен чӑрӑшне вырнаҫтараҫҫӗ. Влаҫра тӑрӑшакансем, депутатсем, тӗрлӗ шайри пуҫлӑхсем ачасен кӑмӑлӗсене ҫӗклеҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем старта тухрӗҫ. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин Раҫҫей куравра «Эпир пӗрле» премие панӑ чухне чӑрӑш ҫинчен 3 ӗмӗт тетте илчӗ. Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акци ҫӗршывра 2018-мӗш ҫултан иртет. 5 ҫулта ырӑ чунлӑ пуҫлӑхсем 106 000 ача кӑмӑлне тултарнӑ. Вӗсем миллиард ытла тенкӗлӗх парне илнӗ е ӗмӗт пурнӑҫланӑ. Раҫҫей Президенчӗ кӑҫал пӗр ачана ертсе пыракан вырӑнӗнче хӑйне туйса курма май парӗ. Иккӗмӗш тетте ҫинче ача Байкал кӳллинче пулса курасшӑн пулнине ҫырнӑ. Виҫҫӗмӗшӗ Эрмитажа ҫитсе килесшӗн. Ҫӗршыв ертӳҫи ҫывӑх вӑхӑтра ӗмӗтсене пурнӑҫласшӑн. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.